Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Made Sukadana Karang prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahinane mangkin Sukra Kliwon wuku Pujut, tanggal 17 Juli, warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, Suka Duka Hindu Dharma Banjar Bogor ngaturang matur piuning sajeroning nyanggra pujawali kaping 21 Parhyangan Agung Jagat Karta Gunung Salak Bogor. Upacara matur piuning matetujon nunas karahayuan majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa mangda pujawali sida mamargi antar. Pinandita Serati Banten miwah umat Hindu Suka Duka Banjar Bogor ngamargiang upacara matur piuning sajeroning nyanggra pujawali kaping 21 Parhyangan Agung Jagat Karta nemonin tanggal 27 Agustus. Manggala prawartaka pujawali kaping 21 Parhyangan Agung Jagat Karta Gunung Salak Bogor, Putu Wardana maosang, upacara matur piuning wantah matetujon nunas pangrastiti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa tur leluhur, mangda dudonan pujawali sida mamargi antar. Dalam rangka menyambut pujawali Parhyangan Agung Jagat Karta, panitia dan pengurus Banjar Suka Duka Hindu Dharma Bogor mengadakan acara matur piuning. Jadi itu salah pertanda bahwa rangkaian prosesi pujawali ke-21 Parhyangan Jagat Karta dimulai. Ini semacam konsolidasi pertama secara ritual dari para panitia, anggota panitia, dan pengurus Yayasan Giri Taman Sari, serta pengurus Banjar Bogor, di mana acara matur piuning ini dipimpin oleh Mangku Gede Wayan Sudarsa sebagai koordinator Pinandita di PAJK, dan juga dihadiri oleh Ketua Parisada Hindu Dharma Jawa Barat. Rehabilitasi beberapa pelinggih dan sengker itu yang membuat di luar kebiasaan, jadi agak dimundurkan menjadi ke tanggal 23 Agustus, 23 Agustus, sebelum kita melakukan puncak pujawali pada tanggal 27 Agustus 2026. Yang kira itu, nanti begitu mulai tanggal 23, nuasin karya dan ngategang karya, itu akan intensif dilakukan ngayah-ngayah, ngayah-ngayah yang Edan pujawali inggih punika tanggal 23 Agustus, pacang kamargiang nuasin karya, nektegang pujawali, melaspas wangunan, saha mecikang palinggih, raris tanggal 26 Agustus, kamargiang santi puja, tur puncak karya pujawali, kamargiang tanggal 27 Agustus, warsa 2026. Panitia sareng sami, termasuk tiang juga hadir pada saat rapat nika. Kemudian sudah juga dilaksanakan rapat pleno yang dilaksanakan di Wantilan Parhyangan Agung Jagat Karta. Nah, dari pelaksanaan rapat tahap nika, tiang mengharap kepada Bapak Ketua Panitia sama Sekretaris memulai menyempurnakan tahapan kegiatan. Kita berharap semua tahapan kegiatan itu berjalan lancar. Dumugi labda karya, di mana kita mulai aturan piuning pada pagi hari ini. Tadi pagi sampun bisik-bisik Bapak Ketua Panitia, punia yang sampun terkumpul sekian, Pak. Jadi agak tenang tiang begitu beliau menyampaikan. Tiang juga laporan, tiang juga belum ngaturang punia, kira-kira kan. Masih ada waktu, kita cari link-link lagi. Saking Bogor, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Pamiarsa, banten Pulo Gembal pinaka sarana upacara sane kabuatang ring dresta Hindune, katahnyane mamargi kajangkepin ayahan tumpeng 21 bungkul. Banten puniki madué kawigunan nunas pangrastiti kasukertan, kahanan imbang turmaning pangweruhan. Magenah ring Graha Saba Pura Amerta Jati, Pangkalan Jati, Serati Banten Indonesia, ngamargiang sosialisasi sané ngunggahang patitis indik semertin banten Pulo Gembal ring upakara yadnya. Ring galah inucap rauh Ida Pandita Empu Agra Dwijananda, Ketua SBI Serati Banten Indonesia, Ni Wayan Wartiniasih Sugita maosang, Taman Pulo Gembal pinaka cihna witning kauripan antuk manggih kahanan jagat sané imbang pantaraning buana alit miwah buana agung. Banten inucap kanirgamayang pinaka ubun-ubun genah nglimbakang pangweruhan. Banten Pulo Gembal akéh madué soroh anutin upacara sané mamargi. Untuk hari ini, sosialisasi banten Pulo Gembal ini dari sebelumnya dapat bantuan kerja sama dengan Kemenag, Kementerian Agama Republik Indonesia. Mengenai banten Pulo Gembal, mungkin untuk Serati, karena dulu kita sudah juga banten Caru, mungkin banten Ayaban, sekarang Pulo Gembal. Dengan maksud supaya Serati sami mengerti makna daripada Pulo Gembal yang kita buat pada saat Puja Wali. Apa sih maknanya, filosofinya, dan bentuk-bentuk banten, sanggahan jaja daripada Pulo Gembal tersebut. Dengan narasumber pada hari ini adalah Ida Empu Agra Dwijananda dari Griya Serang. Ini kita adakan di Jakarta yang umat Hindunya mayoritas Hindu Bali, kita adakan sesuai dengan banten yang ada, tradisi Hindu Bali. Mungkin nanti kalau kita akan mengadakan di lingkungan umat Hindu Jawa ataupun di luar Bali, mungkin di Kalimantan, kita sesuaikan dengan kearifan lokal yang ada, pasti. Kita akan cari narasumber yang memang paham akan upakara yang ada di provinsi tersebut. Lianan punika, Wakil Ketua Serati Banten Indonesia, Ni Made Suwitri maosang, banten pinaka cihna rasa bakti, identitas budaya sané ngutamayang indik budaya lokal, pamekas ring Bali, Jawa, miwah Sunda, pamarginnyané sida kasemertiang indik rasa manyama braya, tur rasa cihna bakti majeng leluhur. Berantusias ya, supaya ke depannya regenerasi Serati ke depan bisa menata apa sih makna dan filosofi banten itu. Jangan sampai hanya membuat aja, tapi memaknainya. Dengan demikian berkesinambungan apa yang dibuat berupa raga itu, buana itu, buana agung dan buana alit. Tentunya pada ini khusus hal filosofi dan makna Pulo Gembal. Jadi memori otak kita itu bagaimana sih? Sehingga berkesinambungan ke depannya yang membuat enak berupa simbol Tuhan itu berkesinambungan. Berkolaborasi dengan Tri Manggala Yadnya, BSN, Serati, dan Sang Pengukut. Tapi ya, Bung Tua ya, selalu mendukung, merangkul, tentunya dari awal tatarannya setiap banjar-banjar sudah mengadakan sosialisasi untuk Darmika dari awal. Tentunya ke depannya Serati Banten Indonesia akan membackup dalam hal meningkatkan jenana tiap Serati yang ada di Indonesia sesuai dengan kearifan lokal. Lianan punika, Ketua Panitia Sosialisasi maosang ring acara inucap karauhin Serati Banten saking tigang wilayah, inggih punika DKI Jakarta, Banten, miwah Jawa Barat, dané ngaptiang majeng Serati sida nyemertiang banten Pulo Gembal ring sajeroning upakara yadnya. Peserta SBI kali ini ada tiga wilayah. Tiga wilayah. Meliputi Banten, DKI, dan Jawa Barat. Jadi ada 65 peserta. Ya, pengurusnya. SBI sendiri. Narasumber yang kita ambil dari Ida Pandita Empu Agra Wijana. Nggih. Harapan kami dengan adanya kegiatan sosialisasi ini bisa menambah wawasan atau pengetahuan, paling enggak beliau paham tentang apa itu Pulo Gembal dan sekaligus makna dan filosofinya. Bukan hanya pintar membuat, tapi mengerti tentang apa itu makna. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik regenerasi drama gong, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000 dengan inovasi terbaru profil UK 60, bahan zam dan galvalum mutu baja G550 AZ100. Perhitungan struktur dengan Jaindo Research dan bergaransi struktur 10 tahun. Hubungi CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar, nomor telepon 081 2391 2361. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, style, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastané dengan Bombayu Sun Wraspati Kalpa, langsung personilipun Batu Pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, sesolahan drama gong lawas ring Pesta Kesenian Bali kasanggra dahat becik olih krama Bali. Kawéntenan inucap majanten nuldulin manah majeng para seniman sajeroning nglimbakang drama gong pinaka seni pertunjukan ring Bali. Pesta Kesenian Bali kaping 48 resmi kasineb ring tanggal 11 Juli né lintang. PKB dados pangupaya antuk nglestariang budaya saha nglimbakang perekonomian Bali. Makudang-kudang kesenian saha budaya meriahang PKB salami abulan. Silih tunggilnyané, pementasan drama gong lawas sané sukses ngibur panyiuan penonton ring panggung terbuka Ardha Candra Art Center Denpasar, galahé lintang. Rasa angayu bagia kapanggih saking samian angga pengurus, pragina, miwah kru ring acara syukuran sané kalaksanayang ring Puri Gandapura Denpasar. Ketua Paguyuban Drama Gong Lawas, Anak Agung Gedé Oka Aryana ngicén apresiasi majeng samian tim sané sampun sida ngwéntenin sesolahan sané berkualitas sajeroning dados tamba rasa rindu krama majeng drama gong lawas. Ida taler ngaturang paramasuksema majeng Gubernur Bali sané setata ngicénin sokongan majeng sesolahan drama gong lawas ring PKB. Nah, titiang marasa ngayu bagia ring galah kadi mangkin, kadi baos titiang wau, titiang ngatur suksmaning manah majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Sapunika taler ring kru titiang makasami, titiang ngatur suksmaning manah, duaning sampun sami sagilik saguluk, penabuh, inggihan pragina taler pengurus titiang makasami sangat bekerja keras sehingga titiang sareng sami bisa menampilkan terbaik ring panggung Ardha Candra. Sios ring punika taler kaping ajeng titiang atur suksmaning manah majeng ring Bapak Gubernur Bali, Ida luar biasa supportnya, ngasih titiang support dari, nah, beliau nonton dari awal sampai akhir pementasan. Nika merupakan suatu, napi wasta nika, apresiasi terhadap kami di Drama Gong Lawas. Paiketan Ida maosang, pamargin drama gong puniki dahat ngandelang embasnyane pragina anyar sajeroning nglanturang regenerasi para maestro, antuk punika, DGL sumaken ngicenin sokongan majeng kelompok drama gong muda ring samian kabupaten kota, mangdane kaicen selah tur genah antuk masolah. Astungkara titiang ring Drama Gong Lawas sampun taler maindik regenerasi, sampun mamargi. Nah, sios ring punika taler titiang ring Drama Gong Lawas sampun taler berusaha ngasih support ring drama gong-drama gong duta kabupaten. Titiang berusaha memberikan support, ngerauhin, ngicenin semangat, mangda semeton-semeton drama gong generasi muda bisa tampil sareng ngayah pentas ring Yajatan PKB sebenarnya. Ida ngaptiang sesolahan drama gong nenten wantah masolah ring PKB, nanging taler wenten parade drama gong sane rajeg kamargiang ring Bali, mangda selah antuk makasenian drama gong sayan nglimbak tur regenerasi mamargi antar. Juliana, Bali TV. Indik pangunjung nincap ka panglipuran, pamiarsa, orti punika jagi katur malih jebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejen. Pengempon titiang selaku anggen pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Tembang Bali ring rahina Sura lan Sura Dite pasti kesempatan. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, Desa Wisata Penglipuran Bangli mautsaha nglimbakang pariwisata inklusif, regeneratif, sapisanan ngemit tetamian budaya ring tengahing alikan jaman. Katarkayang, parikrama budaya sane kalimbakang sida nincapang kunjungan 4 kantos 5 tali diri rahina. Bendesa Desa Adat Penglipuran, Wayan Budiarta maosang, festival puniki bukti kasumakenan desa sajeroning ngemit tetamian budaya ring tengahing panglimbakang pariwisata modern, makudang-kudang acara sane ngedautin manah sampun karincikang sakadi sesolan tradisional kantos lomba sane unik, sakadi lomba gebogan. Lomba inucap nedunang angganin saking desa-desa ring Penglipuran. Desa puniki sayan matutang kawentenannyane indik kabersihan desa, nglestariang alam pinaka tata cara sukses pariwisata galah pungkuran. Budiarta ngawewehin, pamargi inucap pinaka pangupaya desa ngemit tetamian budaya ring tengahing alikan pariwisata modern, mangda wisatawan sane rauh ka Penglipuran sayan nincap, ancengnyane 4 kantos 5 tali arahina. Tentu berkat media sosial, media ya, yang selama ini mengekspos rencana kegiatan-kegiatan kami dan jadwal kegiatan festival itu sudah barang tentu kunjungannya semakin banyak. Apalagi ini adalah musim libur, jadi libur sekolah dan juga libur hari raya di Bali. Target berapa, Pak? Berapa? Jadi kunjungan kami perkirakan per hari itu tembus di angka 4.000 sampai 5.000 kunjungan. Agus Diatmika, Bali TV. Indik SMK Teknik dados tren sekolah, orti punika jagi katur malih jebos. Luh, Luh. Wah, Nyai bengong lén. Oh, aké ngerti, bé. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP rogén. Beli. Awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené betakdir awaké nganten jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah aku, Nyai. Ada ya, Nyai. Ah, ini pijetang lu. Sakit hati awak-awaké. Apa? Mapijet kéto? Oh, mapijet. Ba Wayan cai di rurué matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodat, awaké sing ngidang lak ngenjak, sing ngidang mijet. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Ya, semengan koné ngopi, koné ngama, awaké né ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelah gisik, kita awaké. Né kéné, bé. Kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé majati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemé jaan pijetanné lo. Né sing ya pijetan awaké jaan, Beli. Lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngorek tempe semangat nyai kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, besengget beli lo. Melang né. Melang, jangan ganti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né, né di HP né nak ada, Beli. Nak liu khasiatné né, beli gati nak nganggon. Minyak ganapati adané, Beli. Meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegel linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenah khasiatné né. Nih, apalagi je. Engké sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jadi awaké bersehat. Jadi awaké kita nyai di kamar ini. Bé, aku sing nyak. Sing nyak, Nyai, awaké berseger kakalai, Nyai. Oh, beli. Oh, baik. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, ring tengahing agengnyane lulusan SMP milih sekolah vokasi bidang pariwisata saha perhotelan, sekolah menengah kejuruan berbasis teknik ring Buleleng kantos dados pilihan majeng siswa sane madue bakat ring bidang otomotif, komputer, saha teknik tiosan. Indike inucap nyihnayang SMK Teknik kantun dados pilihan generasi muda. Pangarsan siswa ring pendidikan kejuruan teknik kantun ageng, ring tengahing agengnyane pangarsan siswa sane ngranjing ring sekolah pariwisata. Silih tunggil sekolah kejuruan negeri ring Buleleng, inggih punika SMK Negeri 3 Singaraja, kantun kadautin olih siswa sane madue hobi teknik utawi komputer. Kepala SMK Negeri 3 Singaraja, Nyoman Nilon maosang, wilangan peserta didik baru warsane mangkin kantos sawatara 550 diri siswa, tedun sayang ring warsa ne lintang kantos 300 diri. Penedunan inucap katureksain nenten dahat ageng, pamekas ring sekolah puniki, jurusan sane akeh pangarsannyane kantun teknik sepeda motor, teknik kendaraan ringan, miwah teknik komputer dan jaringan. Yang ditekankan itu adalah anak-anak kami memiliki kompetensi yang bagus, skill yang bagus, tetapi juga memiliki disiplin yang tinggi. Nah, karena di dunia kerja itu adalah yang utama itu adalah di samping memiliki skill atau kompetensi yang bagus, tetapi juga disiplin dan attitude yang tinggi, Bu. Panyatusan siswa sane katrima maosang milih sekolah teknik santukan jagi nglimbakang minat saha kawagedan ring bidang sane kasenengin. Ipun taler manggih selah pakaryan wusan lulus SMK Teknik sane kantun ageng kawentenannyane. Emang dari dulu pengen banget di STM, mau ngambil jurusan yang sesuai sama passion atau bakat dan minat saya. Saking pengennya sampai nggak pernah kepikiran plan keduanya sih. Jurusan TKJ itu di sini sangat memfasilitasi, ya, dan juga cuma ada di sini. Cita-citanya mau jadi IT. Tios nyobiang indik wewidangan sekolah ring MPLS, para siswa taler molihang pembinaan kedisiplinan, nglintangin latihan kasamaptan antuk nedunang personel Polres Buleleng tur Koramil Buleleng. Pembinaan puniki kaaptiang sida ngwentuk karakter disiplin, tangguh, miwah bertanggung jawab, sapisanan ngicalang stigma negatif sane salami puniki nglimbak indik sekolah teknik. Yasri Yuli, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.